í september 2004 2003 þá er ég á leiðin á handboltaleik átti að fara að lýsa Valur F pappi og svo dulur að koma með mér á leikinu, hann er valsari og ég líka og var stundum að lýsa valsleikin þá kom hann alltaf með Já. Og ég átti að sækja hann, bara setjum partinn og hérna þá er hann sagt, heima hjá mömmu sinni sem var það ennþá lífi og hún hérna, og ég fæ bara símtal frá henni og hún hérna segir bara, ég glemur ég, bara fyrsta sem ég heyri símanum er bara ég held að pappi hans ég dáin bara, þú veist, hún náttúrulega orðin gömul og ég bara hvað mennur ég þess að ég er að reyna að vekja pappa en hann vaknar ekki Shit. Og ég bara bara, þú veist, næsti bara svona, þú veist, svolítið bara blanko, man ekki einu svona hvernig ég kerði að bara bruna og opna fyrir mér og hérna lappinn og hérna kem fyrir hotn það svona stofa, hann var bara oft inn, svona inn í stofi hjá henni og þú veist, var bara mikið þar og hérna horf á sjónvarpi og svona og ég kem bara fyrir hotni og úst, svolítið út undan mér og þá sé ég bara hann er farin og hérna að ég trúði þess ekki sko Nei. Ég held bara að hún hafði bara ekki verið að kalla nóg hátt og svona Já, þá var hann hérna bráðkvættur, blessaður og hérna kom í ljós að það hefur bráða hjartabilun og náttúrulega bara mikið til komið út af lífverðin hans bara um ævina og hérna þó hann hefur búin að snúa lífi sinni við en, þú veist, hann kannski grætti auka árin á því en með hvernig það var búið að vera alla hans ævi þá þá fekk hann ekki meir en 67 ár, blessaður 67, já. Samrækist innlega Já, takk hérna og hérna og hann hefði kannski farið fyrr hefði hann ekki tekið til í lífi sínu þannig ég segi alltaf að það er aldrei og seint en hú veist hann fekk ekki lengri tími þetta og tala bara um að veist, það var svolítið bara illa farin miðtaugakerfi í höfðinu og bara líffærin yfir höfuð já. En gerði alveg ótrúlega vel 2014 þegar stelpa mér fæðist þá svona einhvern veginn breytir hann svona nægi til hans loksins og byrjar okkar samband í fyrsta skiptið í rón 29 ára gamall þá hérna nægja komunum í meðferð með góðu, hann var þá búin að vera edru hann byrjar að vera edru þegar mamma pappi skilja 93 fyrir góða vinnu og bara á góðan tíma, góðan sprett svona til 2000 þá fellur hann og er svona, það eru bara slæm 3-4 ár og alltaf þegar þetta var, þá reyndi ég svolítið að halda mig frá og svo tekur hann góðan tíma, svo aftur þannig að þetta var, og svo undir restina þarna 2014, þá er hann bara komin á mjög slæma stað Já. Og þá hélt ég bara einmitt að hann ætti ekki mikið eftir, sem hann átti ekki og ég næi einhvern veginn að opna augans og fara með hann hann átti náttúrulega fullt af góðu fólki að í SAA, hann átti búin að vinna bara mikið í kringum félagið og vera mikið í starfinu þarna, þannig að hann hafa tekið vel utan um hann og hann náði svona nokkuð veginn bara sér strax á strik, alveg edru byrjar að rækta sambandi við mig konuna mína, barni mitt og snar breytist og fær með okkur tæp 10 ár 10 ár á fallegu lífi lífi og hérna og svona eftir á hyggja í dag og skildi ótrúlega fallega við hann sko, því að hérna það, veist, bara faðmlag alltaf og veist, pappi var alltaf mjög svona frekar snertifælin og var ekki mikið að gefa af sér og en það breyttist allt sko, hann mýktist með þessu þroskaðist, en svona það sem ég held að hafi síðan svona klára þetta því að hann var náttúrulega bara orðin slappur þetta ár svona fara að sjást á honum að hann var farin að leita þessi flöskun aftur til þess að deyfi eitthvað og eitthvað svona og svo held ég að það er bara orðið honum megn og kvaddi mjög snögglega og hérna og hún sagði að hann er aldrei fundin eitt til að þetta bara gerist bara svona og þetta er búið að ráttúrulega skrítin tími og ég er svona ekki ennþá búin að átta með á þessu og líka þetta vakti mig líka sko, að því náttúrulega ég er barn alkoholista mjög slæms alkoholista þannig að ég hef alltaf þurft að vera meðvitað líka og ég meina að ég hef alveg sjálfur þurft að hugsa minn gang ég meina að ég man einhvern sagt þetta en ég var bara komin að slæmast að heima bara í drykju, ég var bara hann að drekka heima ekki er tilefni, bara hann að drekka fram á nætur og þá að fara að hafa áhrif á fjölskyldulífið og en sem betur fyrir þurfti ég ekki meðferð í náða að vakna og breyta bara ákveðnir hugsun
og vera meðvitaður Já. Og koma því í hausinn þegar þú ert ef þú getur neitt áfengis þá ert að gera til þess að skemmta þér þú ert Já. Ekki að gera til þess að deyfa eitthvað eða fara í felur með eitthvað þá ertu komið með vandamál Akkurat. Og þar var það orðið hjá mér og þar til dæmis gæti ég sótt í pappa Já. Á þeim tíma Já. Þá gæti hann miðla sinni reynslu hvað ég ætti að gera Já, var einhver ástæð okkur að spyrra að drekka þannig Ég held að það bara verið mikið álag og gríðarlega mikið álag að mér hennar ég var að vinna eins og ég veit ekki hvað það var ekkit, stóð ekkit vel og kannski fjárháslega voru með nýlega kom með hérna, íbúð og bara miklar afborganir og ég var mikið að hérna, DJ-a þú veist, á næturnar veist, á skemmtistum og svo kannski eftir skemmtistaðina þú veist, þá hjælt bara kannski hann streikjan áfram að því kom heim fór ekki að sofa og eitthvað svona, en eins og í dag þú veist, þegar ég að skemmta í þessum brugum, þá ég bara búin eitt Já. það er bara maxið sko. En getur sagt mér hvernig eins og þú veist, þú missir þannig að tvo bara mjög nákvæmna bara, og þú ert alltaf í sviðsljósinu hvernig áhrif hefur það eða þurfa að vera alltaf í sviðsljósinu og þurfa kannski að setja upp einhverja grímu eða Já, það var alltaf, þú veist, alltaf sérstaklega herfið þegar pabbi fyrir sko, þannig alltaf Ég tók ekki nema held ég bara einnig að tóta í frí frá brennslinu sko. Bara til þess að melta aðeins sko. En svona það að vissu leiti hjálpaði mig líka sko. Að koma og vera í glaðlegu umhverfi og gleyma sér aðeins að því eiginlega versti tíminn var þegar að sko, eftir hérna, jarðaför og allt það var þegar maður var heima og var einn með sjálfum sér og maður fór að hugsa og eitthvað Akkur. Svona en svo er manns líka minn alveg sko, magna fyrirbæri því að hérna, ég held ég myndi aldrei bara svona, ná myndin út úr þegar ég kem að honum aldrei ná hann úr augunum á mér En í dag, þú veist, þegar ég hugsa að þetta eru bara skemmtilega tímanir, sko þetta eru bara glaðlegar minningar, þú veist, í svona brosi söknur eru mikið, en þetta er svo kom að læra að lifa með hlutum og hérna en sjálfur bara eftir að hann fór þá bara letið tjekka á sjálfur mér ég tók til bara allsvakalega í mínu lífi bara í lífverðni, þú veist fór að hreyfa mig mikið meira ég fór að borða mikið hollar ég fór að minnka drykkju mikið og bara fór að stilla allir í hóf og vera, eins og segi, alltaf meðvitaður láta tjekka á sér reglulega þú veist, þú fer með bílinn í skoðun árlega ég þau minni með það gamlan sko og þú þarft að gera líka við þig sko 100%. Það er bara Hvert fórstu check? Ég bara pantaði á heimilislækni og ég bara fór til heimilislækni, hann pantaði bara fyrir mig í blóðpröf, ég tjekka bara á blóðsykri hjá mér, bara blóðþrýstingi og bara sem heldur bara heilsuninni gangandi, nýrnastarfsemi og bara allt þar og þegar ég fór í þetta check, bara fljótlega eftir að hann fór, þá var ég ekkit okkur frábærum stað, sko. Þú veist, ég var með þrýsting bara í 168 Já, það er rosa. Þú veist, í efri mörgum, sko, sem er stórhættulegt. Og ég sagði hann, þar ég þá að fara okkur blóðþrýstinglið það sem kannski en við ætlum að reyna að gera þetta sjálfur og ég meina, svo bara byrjaði þetta og ég meina, ég fór núna í check bara fyrir tveimur mánuðum síðan bara láta kanna mig það er bara, úrstu, á einhverju einu ári og tveimur mánuðum þá, úrstu, er ég komið þrýstingi 117 eins og læknisnæm bara svo ég fermingastrák Ef þú vilt horfa allan þáttinn farðinn á broadcast.is Það er áskrift